Паян Раҫҫейре патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Чӑваш Енре те литература та географи предмечӗсене епле пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти 24-мӗш шкула ҫитсе килчӗ. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленсе пырать. Шкул пӗтерекенсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытма пуҫларӗҫ. Юлашки ҫулсенче техника вӑйлӑ аталаннипе ачасен пӗлӗвне тӗрӗслеме йывӑртарах. Ҫавӑнпа та экзамен паракана тимӗр-тӑмӑр шырав аппарачӗпе тӗрӗслеҫҫӗ, ытлашши япаласене туртса илеҫҫӗ. Экзамен пыракан кашни класрах сӑнав камерисене, ҫавӑн пекех телефон ҫыхӑнӑвне чармалли хатӗрсене вырнаҫтарнӑ. Чӑваш Республикин Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал географие тытма 357, литературӑна тӗрӗслеме вара 379 ҫын ыйту тӑратнӑ. Экзамен тытмалли тӗп предметсем вырӑс чӗлхипе математика шутланаҫҫӗ. Биологи, информатика, ют чӗлхе, истори, литература, обществознани, физика, хими суйласа илмелли предметсем шутланаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ачасен вырӑс чӗлхипе экзамен тытма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.